Kiengu Laura Kedonde noritie aciari gukaria aana bao kagitene gaka ka thigunku. Abisa uju nameneretie makarika ja aana banini kunyanga kiwendo, akiuga uria ukagwatikana akajukirwa matagaria ja marito ja kiwatho. Aritie jaja kiri mambura ja Jamhuri aria atongeria mwanya mwanya, ario mubunge Dan Kili na MCA wa Athiru Rujine Kabira bakinyite ntere cia Kalankware. Marion Karugi na cio nkuruki. Ningependa kutoa onyo kwa wale ambao wanaona wataendelea kudhulumu watoto wetu. Ni mukana jumuritu kuuma kiri Deputy County Commissioner wa Kiengu Sub-County, Madam Laura Kidonde, kiri antu arume amaramari bara bakwenyangia kiwendo aana ba twari na ba twiji, bari o kinya ba mawathe, na kuuga bara bakubuithia unyuma buu na utoroka, bacoanwa nabo na wikirwa mpine na nkuruki kujukirwa itaria riritu ria kiwatho. Ofisi yangu pamoja na kamati ya usalama na kwa ushirikiano wenu kama wananchi, tutahakikisha ya kwamba wale waliohusika katika hivyo vitendo wamekamatwa na sheria ichukue mkondo wake. Madam Laura aritie ya mamburene ya ukungwira Jamhuri kianene kia cukuru ya primary ya Kalankware, Igembe Central. Wakati watoto wetu wametoka shuleni, wako nyumbani kwa mikono yenu kama wazazi, huu ndio wakati tunaanza kupata visa vingi sana vya dhulma za kimapenzi dhidi ya watoto wetu. Na hata inasikitisha zaidi kusikia ya kwamba hiyo dhulma ya kimapenzi imeenda hadi kwa watoto wetu wale ambao wako na ulemavu. Baada ya kudhulumu watoto wetu wasichana, tumeenda kiwango ama hatua nyingine ya kuanza kudhulumu hata watoto wetu wa kiume. Hiyo inasikitisha. Na kiri asiasa bara bawikinyitie mamburene jaa, ario MCA wa wondi iji Julius Kabira na murungamiri obisi ya CDF Reuben Bariu ni bokari nabo bakua. Ituranjiririe cukuru injeru igwitwa Maruthiene, ina twana zaidi akui 200, na itukwenda kwanjiria center cia ECDE, na aria gutina kithaka kinene, tukwenda kwanjiria center aria kwa Katangine, kwa Kanake, itukwenda kwanjiria cukuru ingi njeru Kipkona, au kwa Nkanati, kenda aana baria betu anini batikwona antu aria wita bethera bario. Amunyari waziri egutura kwende mawaziri yake atirwe obisine. Akiraitu egutura kwende mawaziri yake atirwe obisine. Akawira eta kwende mawaziri yake abati utigwa obisine. Kwou ngavana Mutuma akethe na antu ake gutereria ngugi kana nabo. Nawe ta muntu wa bukacia, anga nabutithitue ngavana, anga nabutithitue Ikili, anga nabutithitue ng'ania. Mwangaza netire na bake, Mutuma ne na bau, bara kumenya bamwati kurita ngugi, bara batamuruma, bara batamweketha, uketha no ruma Mutuma kwetere akwendelwa kwa ngugi lui. Kwou, ndiua wete uya bukacia nturene, anga Kili namwingithiri ngugi, anga u namwingithiri ngugi, Mutuma arite ngugi, Meru County yone maendeleo, na Igembe Central yone maendeleo. May God bless you so much, na Mheshimiwa Dan Kili nabo ndetha. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitawa Marion Karugi wa Naftali.